Vamos llegando, después de este pequeño laberinto de piedras, vamos a llegar a la famosa cascada Salto de la Calera, departamento Ancaste. Es un laberinto de piedras por el que hay que pasar. ¿Verdad? Laberinto. Y ahí aparece la hermosa cascada de el Salto de la Calera. La cornisa de la cascada de la Calera, acá en el departamento Ancaste. Es un lugar espectacular para conocer. Ahí, todo eso, hasta acá arriba, por detrás de esta piedra, cae la cascada de la Calera. Tiene una caída de 20 metros aproximadamente. Y todo esto que se ve acá es un alero, una cornisa que viene desde allá, son como media cuadra más o menos. Es un lugar hermoso.